Anda batuk pilek, kasihan melihat anak-anak batuk, tidak bisa tidur, sudah berbagai macam obat dicoba, tetapi batuknya tidak juga reda. Sahabat, ada obat batuk anak-anak untuk anak batuk pilek. Alhamdulillah banyak yang cocok ketika meminum madu batuk anatuk ini. Tentu saja segala macam bentuk obat itu ada namanya kecocokan, jodoh, ketepatan. Nah, ini salah satu ikhtiar kita untuk mengobati anak-anak kita yang sakit batuk. Obat batuk anatuk ini kita kirim dari kota Semarang, Jawa Tengah. Ini per botolnya 65.000 ya. Untuk minumnya sekali minum 1-2 sendok takar. Mudah-mudahan putra putri Anda diberikan kesembuhan untuk dengan mengkonsumsi madu batuk anatuk ini. Terima kasih. Semoga Allah memberikan kesembuhan dan sehat selalu.